Maurice Mbodo Makinu, hein, il est plus connu na une grande émission yina nge zabaka ko animer à travers la vidéo, mana na beto diocèse na Lausanne, la RTDN, Makinu ya Bwala. Mbuta JC, bonjour et bienvenue. Bonjour, mpangi Karis. Beto ke na kiese ya kuyamba nge. Oui. Ya beto me yamba bato tuba français mingi, hein. Bubu yayi, mu zola beto vanda beto Kikongo, Lingala. Lingala. Samu bampangi pe se retrouver. Oui, tout à fait normal. Me présenter nge comme mosi ya ba confrères. Nge ke na monde, nge ke professionnel du média depuis plusieurs années. Mais bubu yayi beto me yamba nge en tant que mwana ya Boma. Beto me yamba nge na qualité ya mwana ya Boma, beto solola mambu me tadila Boma. Une petite présentation na bampangi yina mbala ntete ke na kuzaba nge, ke na kuwa nge, samu ba découvrir nge. Merci beaucoup, mon confrère Karis. Mu ke mwana Boma, nkumbu ya munu JC Mbodo. JC Mbodo, mu kele animateur na RTDN, hein, la tranche d'animation Ngwizani Matin pour le mardi, et l'émission connue de tout le monde, que bato nyonso ke zolaka, Makinu ya Bwala. Beto ke na kiese ya kuyamba nge. Alors, d'entrée de jeu, ntangu nge na kutala Boma ya 2016 na Boma ya 2026, différence kele nini? Me monter to beto me kita? Ah, beto me kita ngolo. Na muti. Ah. Bon, mpangi ya munu, na kutalaka 2016. Benda fioti micro, hein. 2016 vandaka mbote mingi na ville ya Boma, si mu tuba pli na mbote mingi par rapport à façon beto ke na 2026. 10 ans de cela, beto ke ntete, beto me kota na dibulu. Parce que na 2016, beto vandaka na nkulu mosi vandaka na beto awa. Yandi vanda na province, donc, mwana Boma, mais gouverneur de province, yandi salaka que ville ya Boma vanda vibrer kitoko ya kusekana ve. Mais bubu yayi, non, non, non. Beto me kita pena vrai kukita. Beto me kita vrai kukita. Vrai kukita. Mais est-ce que na kutala Boma mutindu yina ke na kukwendela, espoir lenda vwanda que beto lenda monter, lokola beto me kita, beto lenda pe kumonter? Bon, na kumonter, mambu ya kumonter yina ke mambu ya beto ve ba Bomatraciens. Ya na dépendre na nani? Ya na dépendre na bamfumu. Bamfumu. Oui, oui. Yina vraiment, be yina vraiment, bubu yayi Boma, beto ke na souffrir, non? Boma ke na souffrir na arrêt mosi salamaka ya mfumu ya gouvernement élu pli. Donc, le premier ministre salaka mambu mosi ya kusigner document yina kwiza interdire babima beto ya ba occasion d'Europe, ya bika dia kukota, ya vanda kota na port ya Boma, vandaka ya kumaka na nkakumusu. Et puis, ba me kwiza créer diaka port ya na Matadi, port ya Matadi, ba engins ya kitoko, bato nyonso me tuba que kuna, na guichet unique ya bawu kuna, donc, luzingu ya mbote. Luzingu ya mbote. Donc, kuna nde ba vanda mona ba commerçants nyonso me se figer na Matadi, même kwenda Matadi, beto Boma, beto me bika na le chaos. Allez, le chaos yina banda kukitisa Boma, bubu yayi, est-ce que si kumonter, beto le monter, si kaka bamfumu me tula maboko na arrêté yina, et puis kukwiza bongisa port ya beto ya Boma. Parce que port ya vanda kwandi kuzibuka, bato, ba me kanga port, non, ba kanga port ve. Chaque jour bato ke kota. Chaque jour bato ke kota. Port ke kwandi kuzibuka, mais les activités du port, yawu nde vandaka freiné à partir ya arrêté yina basalaka, arrêté yina, et puis, na bubu yayi beto mona bato nyonso me kwenda na port ya Matadi, na port ya l'État pe ve, ya privé. Port ya l'État neti ya beto ya Boma, ya me bika na grille, nge me katala grille na ko, neti na rouille, donc, nsatu yandi bwisa diaka na conteneur yango. Ya me nuna. Ya me nuna tellement que. Allez, nyonso yina, l'État kaka, bamfumu ya luyalu kaka lenda sala que non, ba grille ya nouveau kota, pe, si ba grille ya nouveau kota, ba contrat nouveau pe ke kwiza, non? Nge mona pe, mambu pe me changer kwa na ville ya Boma, pa ville ya Boma ya ke ville portuaire. Ville portuaire nyonso ke dépendre ke na port. Même ono ba me tuba Bralima, ba me tuba bima nyonso ba ke tuba. Bralima vanda na force na Boma parce que port vandaka sala. Port vanda sala, vanda pesa ya kitoko yina, le meilleur de lui-même, port ya beto vanda pesa yawu. Donc, allez, bato nyonso kwendaka kusala kuna, heure ba ke manisa. Nsatu kuna malamu me fwana ve, Ya me fwana mbala mosi mpe Bralima ke na kusala ba recette. Mais bubu yayi, beto na kutuba, Bralima ke, bana sala ba recette malonga ve, ba fwanda continuer kukanga. Parce que activité principale ya ville ya Boma fwandaka bloquée. Ok. Alors, Mbuta JC, bubu yayi, Boma kwendaka sala choix ya ba députés. Beto me voter cinq députés na niveau national, mais na niveau ya province beto me voter tatu. Na tatu yina, zole na niveau national. Na niveau national, zole, na niveau provincial beto me voter tatu. Na trois députés provinciaux yayi beto me voter, Boma vandaka vingila, ba mona quand même niveau ya province, mambu salama mwa fimbote na Boma. Bubu yayi population ke na kucritiquer ba députés provinciaux, na tuba ba députés provinciaux zola ve Boma kwenda ntwala. Samu na nini? Bawu ba ke na kunwanisa mfumu ya province. Nge en tant que Bomatracien, si kana nge lendaka kusala analyse na diambu yayi, parce que ba me tuba que tant que ba députés provinciaux ya Boma ke continuer kunwanisa ba mfumu ya province, kunwanisa na ba komi ve, mais c'est-à-dire ba ke soutenir ve ba mfumu ya province, ya zola tuba que Boma mpe ke bénéficier na kima ve kukatuka na ba mfumu ya province. Lecture ya nge. Bon, munu na lecture ya munu, si me tala mambu ya ba na kutuba yayi. Bon, mémoire ya heure kaka beto mosi ke kumaka, beto ke zimbanaka mambu ya kaka kutuba. Oui. Parce que si aujourd'hui bato me tuba que ba députés ya beto ke na soutenir ve mfumu ya province, mais ce n'est pas possible. Parce que si nge tala mfumu ya province avant ni kuma vanda, banani vanda ba meneurs ya kukuma na campagne na yandi, et puis bato yina sala que non, ni kuma kuna ba pesa ba voix ya bawu? Ba députés ya Boma vanda na kati, non? Beto me ka tala play. Ba députés ya Boma, beto me tala mpangi ya beto, honorable Omega Mbadu, beto me baka honorable Muntu Lezi ba charge, beto me baka diaka tata ya beto Mayiza Mbudi, Vincent de Paul. Ba vandaka kuna. Mu ke na même na souvenir ya nene na mambu ya ba députés ya beto na tata gouverneur. Beto mona député, ba me kwenda baka tata gouverneur. Ba me tuba tata gouverneur nge na kusala itinérance provinciale. Yandi bandaka na yandi depuis ntama kuna na zulu, me tambula, me tambula, me tambula na ba territoire ya nkaka yina. Mais territoire yina bouger ke. Ya vanda na accueil chaleureux kulutila ba territoire nyonso ke territoire ya Boma. Donc na Boma nde ba yambaka gouvernement. Mais comment? Ya vandaka grâce à ba députés to? Mais grâce à, non, non, non. Grâce à ba députés. Mu ke tubila nge, mpangi ya beto Muntu Lezi ba charge. Yandi ke na fondation ya nene. Monde, ba me ka tuba tupesaka mot d'ordre. Ba me kwiza. Et puis ba me kwiza neti ba nyonso. Et mpangi ya beto diaka Omega Mbadu, l'honorable Omega Mbadu. Yandi mpe ke na fondation ya nene. Yandi me ka tuba kaka bato me kwiza neti ba nyonso. Allez, comme le 2, le 3 aussi na tata Mayiza. Yandi vanda aussi yandi booster ke mpe bato yina kwizaka. Ba me kwiza bana, même yandi mosi yandi vanda empêcher kilumbu yango. Mais bato yina kwizaka. Donc, nge me tala engouement ke katukaka na ba association, ba mouvement, kuna ba ke katuka engouement ya réception, ya kurecevoir muntu, ya kurecevoir mfumu mosi quelque part. Mais comme ba salaka yawu bawu mosi, ba me tubila ba base ya bawu, beno kwiza, beto kwiza yamba mfumu ya beto ya province. Mais nge monaka, ya vanda du boom et du tonnerre. Même yandi mosi, si ba comme, tala kani ka conscience, ba ke vunaka yawu ve. Me zaba na insi ya ntima que non, j'ai eu des réceptions, mais réception ya Boma lutaka. Beto kuwaka même na ba lesondi. Que même mfumu, tata, mfumu ya parti ya yandi AVC. Yandi tubaka, mais non, mais Boma oyo, mais c'est compliqué, mais j'ai vu des accueils, basaleli yo, mais accueil ya Boma ewuti très grave. Donc, accueil ya Boma eyokanaki partout que accueil ya Boma elekaki. Mais sikoyo bayini ye mpo na nini? Ah, c'est là où. Bayini ye mpo na nini? Soki bayambaki ye, accueil ezalaki bien, lelo faut ba continuer kozala na ye malamu. Oui, il fallait ba bayamba ye susu, ba accueil ezalaka bien. Oui, il fallait ba continuer kozala na ye malamu. Mais kasi, koyamba ye wana, banani bayaki? Population, non? C'est la population qui doit en bénéficier. L'heure bake kuna, ba mona que non, mambu ke na kosimba te façon ba wizanaka. On s'en souvient que yandi kwiza poser na première pierre awa. Première pierre tumonaka na nzila Saiko. Babandaka mpe bisalu. Babandaka mpe bisalu. Mais après, bisalu me s'arrêter. Ba député banda ku se poser ba question. Bisalu me s'arrêter. Wa mutindu. Ah, initiateur ya mambu ya bisalu vwandaka nani? Yina ba nzila yi. Oh non, Tata Omega. Oh non, Tata Omega, non, non, non. Ah, faut na quand même beto yuvusa. Kwenda yuvusa, ba kwenda yuvusa. Ntete diambu me banda. Ba lusala ministre ya ITPR. Oui, yina vwandaka na ntangu. Ntete diambu me banda. Oh, beto ba, mais voisin, mais beto bandaka beto mbote, beto monisa nge bonne volonté ya beto. Nge mpe diaka monisa beto bonne volonté. C'est ce que bantu ke na kuzaba ve. Que neti ba aspiration politique vwanda rimé diaka ve na wo mutindu. Bawu ba ke na nsatu population, ba député ya beto ya Boma, ba na nsatu population en bénéficier. Bawu ve ba bénéficier. Souci ya bawu, population bénéficier. Maintenant yina bénéfice ya population, ba na kumona wo diaka ve. Ya me kuma mwa utopie me kota na kati. Ah, papa, beto bandaka projet kuna sambu na population, bawu sambu ba continuer kubudila beto maboko, na nge na kati. Parce que nge mfumu ya province. Sambu ba continuer kubudila beto maboko, fallait beto sala kisalu ya kwenda na ntwala comme ça. Non, ya me kuma. Ah, fallait pas ba question, allez. Ya me kuma ti bubu ya kwiza coûter même kiti ya beto bakaka, ville ya Boma vwanda fière kubaka kiti ya questeur assemblée provinciale. Tata Omega Mbadu. L'honorable Omega Mbadu, ba me kwiza katula yandi kutu na ki questeur yina, samu kaka yandi poser ke question. Me zola nge, même beto ke vanda bakento na bayinzo. Nge me zola nkento, nkento kilumbu mosi, a me lamba madia ya yimbi. Kutuba ve. Nge bakala kutuba ve. Nge me katumu bandaka kuyuvusa, mais lelo pena mungwa neti, ah! Est-ce que nkento yina mene ke vanda bilumbu mingi? Mbala mosi, mbala zole, mbala tatu, bakala ke supporter diaka ve. C'est comme nos députés. Bubu ya bantu ke na kucondamner bawu. Mais parce que ba na kuzaba ve souci ke na bawu samu na population ya ville ya Boma. Mais ba me tuba que ba députés ya beto ba provinciaux, bawu ba zola mbongo. Mais lokola ba na kupesa bawu mbongo ve, ya ba na kunwanisa province kwenda na ntwala ve. Ne seka. Ya mpe Boma ke na kubénéficier ve. Non, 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 non. Po bawu ba ke na kupesa mbongo ya bawu. Nge me zaba diambu ya batata na bamama, bantu ke na kulanda beto na cité. Ba Boma Tracé, bana Boma Pade, beto zaba que ya tour yayi. Langage mu na tuba yayi me katuka na, beto tuba directeur de cabinet ya ministre mosi donné. Ya Kinshasa. Non, non, ya Kinshasa. Ministre national. Il n'est pas de notre province. A me tuba, c'est pour la toute première fois, la ville de Boma me sala choix ya mbote na kuna ya provincial. A me tuba, mais bantu yina kuzaba ve, ba na kuleka fulu mosi wa mutindu, ba na kuproposer bawu bambongo. Kamba ti bawu ke nwanina bambongo. Mais ya tour ya ba na kuproposer bawu bambongo, a me tuba, beto kwiza samu na bambongo ya beto mosi ya poche ve, beto kwiza samu na population. Akosi te. Papa, muntu ke même pas ya province ya beto. Muntu mbongo aboyi. Me mona ve, mais beto me kuwa yawu. Les propositions sont multiples. Na bawu mosi batata député. Ba propositions ke multiples, que non, sa baka play samu, beto me kuwa. Na ba propositions beto na kuwa. Ono bambongo mosi bapesaka ba montant play, ba montant play, yina ke ndima. Nge me kwiza, nge me vutuka na camp yayi. Me tuba non. Comme beto ke na kutuba dia ndinga mosi ve na mambu me tadila population ya ville ya Boma. Beto, moyen beto sangana diaka na nge ikele ve. Nge mona place ba me bakela mwa ono, ba ke na kusala, ba na kuwizana ve na mfumu ya province. Mais, mbuta JC, kutala maintenant bubu ya mfumu ya province, yandi nde kele na nswa ya kusala kisalu. Oui. Si kana ba député ya beto ke na yandi kintwadi ve, population ke continuer kusouffrir. Me tuba, nge me zaba heure beto ke sosa bakento. Beto ke na bula, nge zo beta litoyi. Mu ba me lozila mu maza. Mu na sosa mama ba Divine. Mu lozila mu maza. Aventure oyo. Mu lozila mu maza. Aventure oyo. Kolanda ye te. Aza soûlard. Ba mona créer. Aza journaliste. Aza journaliste, aza na eloko kutu te. Ba me tuba yina ba tubaka. Munu nki mu sala? Me continuer kutu kuchérir mama bokilo diaka bien. Me chérir mama bokilo, allez ti mama bokilo, yandi ntete me kubwa. A me bwisa diaka na dikanda na yandi, na mwana na yandi. Nge me comprendre? Maintenant, qu'est-ce qui manque? Vous n'êtes pas d'un commun accord avec les députés parce que nge na kusala kisalu ve samu na ville ya Boma. Bawu yawu na nganzi ya bawu. Maintenant nge. Kele ve ke mbongo. Kele ve mbongo, mbongo kutu ve. Bisalu na ville ya Boma, yawu nganzi ya bawu, ya ba députés provinciaux contre le gouverneur. Ba me tila beno nzila Saïko. Nzila Saïko inki? Ah, papa, bika kutanga nzila yina ko. Ya ke na kususa ba problème. Nge me katuba nzila Saïko, neti nge me finga bana Saïko. Nge me finga bana Boma. Parce que mwa tronçon yina. Ah, papa, mwa tronçon yina ya kumanisa kwenda minute kutanga. Na mbongo nyonso ke kota na province ya beto. Yina beto ke kuwa na nsangu. Makuta beto ke kuwa, beto ke ba intellectuel, non? Makuta beto ke kuwaka, beto ke tanga ba journaux, beto ke tanga ba recette, beto ke kuwaka que non kuna ya kotaka, kuna ke kotisaka, ya le kotisa autant. Est-ce que vous voyez? Allez mambu nyonso yina, ki mwa va tronçon ya Saïko yayi, ya ke baka minute nkwa. Mais manque ya volonté. Le manque ya volonté yina neti mono kumona. Yina bana Boma me mona, na ba député beto me mona. Ya ba me tuba niet. Moyen beto pesa nge ya confiance ya kele ve. Nge mona place mambu ya bawu kele. Ya ke mambu ya mbongo ve, si mbongo. Oh, nge me kuwa ve mambu me kubwa, beto tuba, beto tanga ba territoire nkaka. Territoire mosi kuna ba député me sa vweta mbongo. Baka ba mbongo. Ba na occuper ba territoire ve. Makelele manje na territoire yina, non? Me kwiza samu na kutubila ba territoire nkaka ve. Me kwiza tubila kaka ville ya Boma. Mais beto, ba député ya beto, bantu ke ve ya province ya beto, dwe kata kuyamba awa ba mfumu me vanda awa. Na kati ya ba mfumu yina, mu ke na ba collègue ya classe. Ba me tubila mono, non, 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 non. Pour la toute première fois, ville ya Boma me baka ba députés provinciaux ya kima vrai. Me kudia mu mbongo ya bawu ve. Kima vrai yina samu ba me manga kusoutenir mfumu. Ba me manga ve, ba ke na souci ya population, souci yina ya population. Ba me manga mbongo samu na souci ya bana Boma. Honorable Mayiza, ba me proposer yandi tala poste. Bayina zaba ve, ba zaba ve. Mais bawu mosi, ba me zabana. Poste yayi, nge me kakwiza kaka nge me baka poste yayi. Honorable Omega, nge me kakwiza kaka nge me baka poste yayi, a me manga. Nge baka na ba millions yayi, nge me manga. Honorable Mutulezi, nge me kandima kaka ba me tula poste yayi na ba millions, ba me manga. Ba me tuba, mbongo yina, mbongo beto zo kuwa bisalu na Boma. Regarde-moi ce souci-là. Souci yina ya ba députés, po samu na population ya bawu. C'est là où bantu ya Kinshasa na bantu ya nkaka yina ke na kumona, ke na kuwa, ba me tuba, c'est pour la toute première fois, Boma me sala choix ya ba députés ya bien. Mais comme deuxième son de cloche vwandaka ve, bana Boma vwanda bakusa ve, banani, inki ba na kusalila, ba na kusala kuna ba kwendaka. Wapi mambu ke na kuwa? Ba ke na kunwanina ba intérêt ya bawu. Ya bawu, muntu mosi me tuba pina. Muntu mosi me tuba pina. Ba na kunwanina ba intérêt ya bawu. Mais ya bubu yayi nge zaba yawu, mpangi ya munu, tata, mama, mwana Boma nyonso, zaba yawu que non, ba députés ya beto nyonso tatu ke na kunwanina. Si bubu yayi, ba na kuvivre ba calvaire. Nge me zaba que ba ke na 8 à 7 mois, 7 à 8 mois d'impaiement déjà. Ba députés ka yina me na kusosa, beno kumona yina. 10 mois. 10 mois. Nge me kuwa, nge me bwela, yandi kutu me bwela mu 10 mois. 10 mois ya impaiement. Ba même députés yina. Mutulezi, 10 mois. Omega Mbadu, 10 mois. Mayiza Mbudi, 10 mois. Yina ya compte ya émolument national. Émolument yina ke bimaka ya ba députés. Pe kumba mbongo ya bawu ke pesa ba émolument neti ba solde ke banda solde. Bawu, émolument ya bawu. 10 mois ba ke baka mbongo ve. Mais na tata na mama na cité kuna na quartier beno kele. Tata yina ke na kuvwanda, ke na kwenda na kisalu, 10 mois ba ke futaka yandi ve. Mbe yandi ke ma sa konda. Bubu yayi bantu me yuvusa ba activité na ville ya Boma me diminuer ya ba politiciens. Déjà ba ke na 10 mois, ba ke na futama ve. 10 mois yina na niveau national. Ozomona 2026 oyo, silence eza makasi. Silence na ke causer. Professeur bazoya ba activité te. Silence na ke causer. Population elobi bakimi peuple, bakimi, non, bazwi bango moko. Si bandimaka ba kubaka mbongo yina bantu ba proposer ke bawu. Nga beno kuwa ba people. Parce que ba nga ndimaka bawu. Kubaka mbongo na kubaka ve. Intérêt ya population ke wapi? Na kubaka to na kubaka ve? Na kubaka yina mbongo nge na kukabila mu ya poche ya mu. Si me manga mu kubimisa na population. Mbo, muntu me baka nani mbongo nandi, parce que mingi me baka mpe yawu. Non, me tumbila na sens que, kundima kwandi kubaka mbongo samu population be. C'est trahir la population. C'est trahir la population. Oui. Kundima corruption. Parce que yina ke déjà corruption. Kundima corruption nyonso, ya ke trahir ba bana Boma. Beto yawu, beto telemina ntete bawu bien, bien. Jour ka beto kuwa, beno me telema, beno me baka corruption. Oh non, heure ba corrompre ke play, ba bakaka ba 20 000 dollars, ba 50 000 dollars, 50 000 dollars. Beto me kuwa beno kaka. Beto mosi bantu ke banda diaka kufinga beno. Kufinga, kati te kufinga. Bongisa kufinga. Kufinga ve? Kufinga ve. Me finga ve, me tuba kaka ya ke mo. Ah, ah, bongisa, bongisa, corriger. Beto ke banda kufwema, hein? Tuba ata kufwema. Kufwema? Beto mosi ke banda kufwema. Voilà. Charisme Nzita. Voilà. Mais, Mbuta JC. Oui. Beto ke mona mambu ke na kuluta na province. Beto ke mona mfumu ya intérieur, ministre national ya intérieur, me yamba ba député. Ba me vanda na deux camps. Camp yayi autant, camp yayi autant. Mais na camp yina, beto me mona na camp mosi ba député nyonso ya Boma na camp yina. Ba me tuba yawu camp ya opposition ya gouverneur. Question mosi me kwiza. Gouverneur me zaba que ba député ya Boma ke ba opposant na yandi. Oui. Est-ce que yandi ke zibudila bana ya Boma ntima? Parce que yandi me ka zibudila bana ya Boma ntima, ya ke neti kaka yandi me zibudila bantu yina voter ke, bantu yina zola yandi ve ntima. Non, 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 non. Gouverneur ke vanda, yandi ke gouverneur ya ba député ve. Kima bantu mingi ke zimbakana yawu. Yandi ke gouverneur ya ba député ve. Yandi ke ve gouverneur ya ba député. Ça, c'est là où le bât blesse. Bantu ke na kuzaba ve. Gouverneur ke na tuba, oh non, comme ba député. Non, gouverneur ve me tuba. Ah, mu kanisa, nge muntu me poser question. Bon, ba me tuba, oh non, gouverneur lenda sadisa Boma ve, parce que ba député ba na kutuba ndinga mosi ve na yandi. Oh. Est-ce que yandi ke gouverneur ya ba député? Yandi ke gouverneur de province ya population nyonso, neti président ya Kongo Central. Donc na population, na yina voter ke yandi, na yina voter ke yandi ve, ba kele ba nyonso yina population ya yandi, tata gouverneur. Maintenant, nge ke sala pont, nge na pont yina nge me tula, ba yina voter ke ve, kudiata ve na pont yayi. Ba luta ve. Ba luta ve na pont yayi. Vous voyez pas que non? Nge me seka. Nge me comprendre. Tata na mama mosi ke na mu kuwa, mu mpe na inzo, me seka, me tuba ni oui. Est-ce que pont yina ba ke tungaka samu kaka na ba yina voter ke nge, bien na ba yina voter ke nge ve? Nge me kuma mfumu ya bantu nyonso, na ba yina voter ke nge, na ba yina voter ke nge ve. Donc, ba député, nge ke mfumu, tata gouverneur ke mfumu ya ba député, na ba yina voter ke yandi, na ba yina zola yandi ve. Donc, yandi fweti vanda mfumu ya ba député nyonso. Mfumu ya population. Ya population, na ba député. Ah, attends. Moi, il y a un papa qui m'a dit, nge me zaba diambu ke kufwa Kongo ya beto. Be mambu ke sala wani mwa ba kutira imana entre ba population, entre ba mfumu ya beto, ba député, na bantu ya nkaka nkaka. L'opposition et la majorité, neti, ba ke censé ba sala ensemble ve. Mais non. Politique ya chaise vide ke vanda yimbi, oui. Mais yawu ba député ya Boma ke na kusala. Oui, mwana ya muna futuka ve. Politique ya chaise vide ke vanda yimbi, oui. Mais si kana muntu yina, beno zo sala na yandi, nge me zaba que non, neti façon Charisme ke sala play, nge me zaba yandi ke tudila mu poison, hein. Nge vanda kiese kusala na yandi. Hein? Nge vanda est-ce que na kiese kusala na yandi? Muntu nge me zaba que non, yandi yayi maka continuer kusala na yandi, façon ke mona mavanga na yandi, allez tudila mu poison mu kufwa. Allez, frustration yina, mwa ba réserve yina. Mais nzokande, na mfumu yina ke na kudiriger, façon beto ba neti ba chef de famille, beto ba papa. Papa ke chef ya famille. Na bana yina intu ngolo. Na bana yina intu ya kulembama. Na bandoki. Na bandoki. Zola bawu. Nge tata bawu. Nge me ka monisa kitata bawu, nge ke tata bawu. Mais nge ke diriger yinzo ya nge calmement. Mais bubu yayi, bana Boma beno zaba que non. Par tout ce que j'ai entendu parler, mambu nyonso me zaba yina me kuwa. Beto salaka choix ya mbote di. Parce que kubaka corruption, yina me bokila mwa makenza. Eloba na ngo bantu moko ba théâtre balobaka makenza. Otie makenza na poche mpo na yo. Okosalisa na yango mpe muntu, okopesa yango mpe muntu akende somba kisi. Mais comme eutaki tia na nkombo ya nini, ya Corruption eza déjà mabe. Okopesa yango mpe mutu mbongo wana, mpe mutu yango me kwenda kufwa. Ah, mais oui. Mpangi ya munu Charisme. Ou bien yandi bakila lunyakusu, ame kwenda kufwa. Mpangi ya munu Charisme, me tuba awa, non, fallait babaka kwandi kaka samu na ville ya Boma, basadila bisalu na Boma. Oh. L'heure nge me sadi, nge baka mbongo, nge me kwiza na yo parfois bantu, na bisalu kama sadila yina, bantu me na kusala ba accident, bantu kunu me lwala, pute, ba yankaka. Nge me pesa muntu mbongo, nge me kwenda na hôpital, muntu yango me kwenda kufwa. Parce que mbongo yina evwandaka ya malunga ve, vwanda mbongo ya corruption. Allez, kumanga bawu ya corruption yina, yawu munu muna kupesila bawu maboko, muna kubudila bawu maboko, bawu les trois députés. Donc, samu na nge, mbuta JC Mbodo, ba députés provinciaux ya Boma kele na position ya mbote, ya ke position na ba me baka samu na intérêt ya population et non ba propre intérêt ya bawu. Oui. Ba députés ya beto me baka position yina ba ke na yawu, ya ke position samu na ba intérêt ya Boma. Parce que jusque-là, ba me mona ve confiance nyonso ba pesaka, ba me baka yawu na bénéfice ve. Ah non, mbote kutu beto bebana samu kaka na population ya Boma. C'est ce qu'ils se sont dit. Na ntima munu façon me tuba na munu, na marika munu. Na analyse ya munu. Analyse ya munu, ils se sont dit, mbote beto bebana, comme nge me manga kubaka en compte ba nani, ba bénéfice ya bana Boma. Parce que si bubu ya beto tuba que non, bawu ba députés, bawu ke voter ke ba gouverneur. L'heure ba voter ke, beto tuba bénéfice ya bana Boma ke inki, beto voter ke tata gouverneur. Ba me tala, ba me tala, hein? Allez-y, allez-y. Ba me tala plan bénéfice ke kwandi ve. Allez, mbote beto bebana samu kaka na bana Boma. Si bana Boma me baka bénéfice, beto me bongisa. Si bana Boma me baka bénéfice ve, beto me bebana. Muna mona position ya bawu, yawu yina ba ke na yawu. Alors, si kana bubu yayi ba me bongisa, beto ke mona bawu ensemble. C'est-à-dire kubongisa genre, gouverneur maintenant me répondre na préoccupation ya bawu yina kele kusala samu na intérêt ya bana Boma. Mais si ba intérêt ya bana Boma me kuma vraiment na table, même si ba mutindu. Nge mosi ke tuba que non, mambu beto me nwanina, beto me baka gain de cause. Parce que mambu beto me sika na sala ba mindondo, yawu yina intérêt ya Boma ke na bakana ve. Allez, bubu yayi si ma intérêt ya Boma me bakana nawu, ba ke tuba, ah, vraiment, beto résister ke pamba ve, bana Boma me baka nzila Saeco me manisa, nzila diaka yayi ba kwiza promettre diaka na Dina kwaku. Nzila ya kwenda tii na commune ya Kabondo. Yawu mpe me baka diaka macadam, beto me tuba non, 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 non. Là maintenant, beto lenda vutula ntima. Donc, kudia ya bantu beno ke tala yawu ve. Kudia ba prince. Mais attendez, gouvernement provincial. Wala kudia me poser question yina. Mais ça, me mona nge na téléphone, c'est que kudia ya bantu, ya ke na compte ya gouvernement provincial ve. Yina mu fweti kotila bawu. Kudia ya bantu bawu ve. Na kutala bien, na ba prérogatives. Kudia ya bantu ke vanda na gouvernement national. Beto ke na ministère ya pêche, beto ke na ministère ya élevage, beto ke na ministère ya économie, et cetera. Munu, yawu yina mambu ya ka mu ke zola mu kutuba ve, parce que mu ka tuba ba ministère yango yina. Beto mona jamais ministère ni provincial me salaka kisalu. Ba kele, nge mona ve ba me sala yayi troisième remaniement ba me sala. Mais na pesa munu ba troisième remaniement. Na troisième remaniement, premier gouvernement provincial. Wapi bo, yi beto banda kwenda pêche, yi beto banda kwenda agriculture. Wapi bilanga me salisa? Même 2 mètres. Heure ni ba vanda bawu nyonso ensemble. Hectare ve même mètre. Papa, muna yuvusa ti même mètre. Hectare ntama nyonso yina. Donc, nge na mona que ba kele ba, mais kisalu kele. Tata, beto na nge, beto ke na Boma awa ve. Beto ke na province, beto ke ba journaliste, beto ke tambula, non? Beto me mona place ke bilanga mosi play. Ya province. Ya province. Mais na ntina ya ministère ya agriculture ya province, ntina na yo nini? Ba moyen ke fioti, ba moyen kele. Oh. Bika tuba mambu ba moyen yina. Ba moyen na province ya beto. Si ya vwanda ve, nga ba ke kangamina ve, ba ke vwanda ve, ba ke nwanina ve kiti na ki gouverneur. Si kana ba moyen vwanda ve. Si kana ba moyen vwanda ve. Beto na Kongo Central. En tant qu'individu, yandi ke futama bien, yandi ke na ba avantage, ya muntu ke wela samu na be. Non, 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 non. Ba avantage ke mingi. Ba avantage ke vwanda mingi na province yayi parce que beto ke na ba recette ya ngolo. Beto ke na budget national. Beto lenda vanda neti deuxième ou troisième, parce que Lualaba me kwiza. Sinon, tu vanda vanda premier ou deuxième. Na ba mois ya nkaka, beto vanda bimaka mpe premier. Na ba mois ya nkaka. J'ai tout vérifié. Mu ke na mwa ba données, mu ke ntimuna. Ba mois ya nkaka, beto vanda sauter ke mpe province ya zulu kuna. Beto bima mpe premier. Baisse ya ba nani, matière première. Baisse me ka kota. Beto me monter. Beto me monter. Beto ke na 2 ou 3 mois, na ba nene me luta, na ba mfumu ya lutaka. 2 ou 3 mois, beto sauter ke na bawu. Yina ba précision kele. Mais, bubu yayi, parmi les trois provinces yina ke kotisaka mbongo mingi na budget ya caisse ya l'État, ya national, beto ke na kati. Allez, bubu yayi nge tubila munu que non, province ya Kongo Central kima kele ve. Kima kele, ya ba ke nwaninaka. La fois dernière, à part kaka, beto me mona na gouvernement yayi, ya tata ya beto, hein, bika kutu mu pesa ni mbote, hein, son excellence, le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fatshi Béton, yina mu fweti katula chapeau. Parce que, me katula chapeau samu na inki? Avec fierté na kupesa yandi mbote ya luzitu. Parce que bubu yayi beto mona na gouvernement ya yandi, batata ya beto, bambuta na mandona ya beto ya Bakongo ke na kati. Beto banda na premier ministre, pour la toute première fois que pays ya, depuis ya salema. Premier ministre ya nkento, mama Ndona Suminwa, hein? Mama Judith Suminwa. Yandi ke kuna. Beto me kwenda diaka, beto kwenda mona diaka ba nani, ba ministre mingi mingi diaka, beto kwenda mona ya beto Mukoko Samba, beto kwenda mona diaka mpangi ya beto, tata ya beto, ya Bas-Fleuve diaka, komba makuna tiele. Tata Crispin Mbadu. Tala ministère ba me pesa yandi. Des affaires étrangères, na francophonie. Bubu yandi ke kutambula babwala nyonso, samu na beto baka secrétariat général ya francophonie. Mais tala maintenant valeur yina chef de l'État me pesa. Beto ke ntete. Ministre ya sport. Beto ke na ministre ya sport, oui. E tata Didier Budimbu. Beto ke na diaka na nani? Ministre ya nkaka nani? Neti bawu tatu yina. Donc, c'est par là je dis merci beaucoup na tata ya beto Félix Tshisekedi Tshilombo, yina ba ke bokila Fatshi Béton. Vraiment, a me pesa confiance na ba dignes fils Ne Kongo. Voilà. Alors, beto ke na manisa. Message nini population ya Boma lenda retenir na mambu ke na kuluta na province par rapport ya ba élus na yandi ya ville ya Boma? Population ya ville ya Boma, faut na retenir que ba députés ba ponaka ya beto ya ville ya Boma, coup de chapeau. Coup de chapeau parce que ba me manga kudia mbongo ya masumu samu na kuteka kaka ville ya Boma. Bazo tekisa ville yango. Kutekisa mutindu, si nge me baka déjà mbongo ya corruption. Samu nge kudia nge, e ville ya Boma me bika na nani uplina. Ba me tuba, ville ya Boma ou rien. Si bubu yayi bantu ke na kuwa, oh non, ba députés ya beto ya Boma, bawu tatu, ba na wizana ve na tata gouverneur, samu kaka na ba intérêt ya bana Boma. Batata na bamama, beno kuwa yawu, beno tubila bayina ke na kwenda na bisalu, ere ba ke vutuka. Parce que si ba ndimaka ba kubaka kaniaka, nga ba ke bawu, beto ke, ba ke bawu bien, ba na kudia bawu, ba na kunwa bawu, ville ya Boma ke na kusombrer kaka. Mais comme ba me baka faveur ya kusala kaka, kutala ba intérêt kaka ya Boma, kuna nde ba me kumina bubu yayi ba chiens à abattre. Ko bawu ba na kuloze, o bawu me kuma bawu ba détracteurs, bawu, non, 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 non. Ba na kuréclamer diambu mosi. Bana Boma baka bénéfice ya gouvernorat provincial. Ba baka bénéfice na mbongo nyonso ke bimaka ya ba taxes, beto ke na ba DGRKC, beto ke na ba bima nyonso. Yina ba taxes nyonso ya province, bana Boma mpe ba bénéficier. Souci ya bawu, yawu yina. Donc si kana beto ke baka mosi ya kulunda yawu yina. Donc souci yina, yawu me sala ke bubu yayi, ba wizana diaka ve na tata gouverneur. Matondo mingi. Occupation. Juste mot de clôture. Mot de clôture, ka yina me katoko tuba bana Boma, beto vanda na confiance toujours na ba députés ya beto tatu, tata Omega Mbadu, l'honorable Omega Mbadu, tata Maïza Mbudi, Vincent de Paul, l'honorable Maïza, tata ya beto Muntu Lezi ba charge, l'honorable Jérôme Muntu Lezi. Vraiment, beto vanda na confiance na bawu parce que ba ke na kusala fierté ya kuvanda ba élus ya Boma, ba memanga kubaka kaniaka, yawu ba ke na kunwanina kuna na province samu bénéfice kaka ya bana ya Boma. Yawu yina me pesa bawu ntete, bawu bamfumu mbote ya bawu, me pesa diaka bana Boma nyonso mbote, beto vanda toujours na confiance ya bawu. Ba na kunwana, ba na kuvivre ba calvaire samu na beno. La rediffusion de cette émission, c'est à partir de 18 heures juste. Soyez branchés, scotchés.